Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 1 tarík Septembor mac 2025, cómbaror hóborot máze onará beggúnoré estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Terrorist Mog bagi ye Buzidong cóorottún Rohingya ókkoloré bála zuri goríyoré neelai der. Terrorist Mog bagi er éçe accíl dé Bangladecita Mog 20 zonor talac. Japanor sorkaror húciyari, Bormar janta militerir sorkarore ar Daw Aung San Suu Kyi re eri dibar. Afganot máze 6.2 magnitude-or búsal bonor zoriya becabeci manúic ókkolor mot. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi ye Buzidong cóorot olfo goríyoré táki giyé dé Rohingya ókkolor uore systematically becabeci zulum ottacár goríyoré zonor foreyó héndilla Buzidong cóoror Koyinting fara, Yonyu Tong, Ula Pe, ei terrorist Mog bagi ye e fara éninot máze olfo olfo goríyoré tákil goi dé Rohingya ókkolor uore becabeci zulum ottacár goríyoré héndilla farattún neeli zaibólla terrorist Mog bagi ye torfóttún elan goríyoré giyé. Héndilla terrorist Mog bagi ye ei Rohingya ókkol zetarare niki farattún neelai der, ei ítarar gór, zaga, héndilla mura ar guda ókkol terrorist Mog bagi ye Kunajeng, Rasidong, héndilla oinno oinno cóor ókkolottún Mog ókkolore aníyoré héndilla terrorist Mog bagi ye Rohingya ókkolor sóy sompotti ókkolore borak goríyoré dedde yó asé. Héndilla hás goríyoré terrorist Mog bagi ye Rohingya ókkolor uore zatoré forók goríyoré Rohingyar nosol Arkan state-ottún fúrai félaibólla cúdumáttoró Rohingyare sai saiyoré becabeci zulum ottacár goríyoré aiyér. Terrorist Mog bagi er éçe Bangladecór Bandorbon elakattún becabeci Mogor nojuwan fuain ókkol ei terrorist Mog bagi er fúañti miliyoré héndilla Arkan state-ore Mogor ekkán dec banaibólla kucíc gorát asé dé. E éçe bútore hás goríyoré Mondu cóorot máze accíl dé terrorist Mog bagi er 20 zon foijjonto ni army ókkol zetará niki Mondu cóorot check post-ot máze accíl, ei ítara Mondu cóorot máze hána fina loiyoré, dabai ocúd gorá loiyoré, ar terrorist Mog bagi er kessú orot tokkar zimmadar ókkolor becabeci forók, zendilla niki Arkan state-ot máze yar age kessú Mog ókkol accíl dé, ei ítara zetará niki Bangladecóttu gil, ei ítarare forók goríyoré ar hékarot goríyoré hotá hoóde énnanor zoriya Mondu cóorot check post-ot accíl dé 20 zon foijjonto ni terrorist Mog bagi er army ókkol tarár zimma adai nogoríyoré héndilla dáiyoré Bangladecór ekule aigiyói buli hoiyóre hóbor faigiyé. Héndilla terrorist Mog bagi er torfóttún ei zetará dáiyoré aigiyói ítarare zaga bozagat máze becabeci tuar ar talac ókkol goríyoré zar buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé. Japanor sorkaror torfóttún Bormar janta militerir sorkare 2021-ot lota anare kók goríyoré fura Borma agagurat máze e Bormar janta militerir sorkaror zoriya civil war ókkol ar becabeci pablik ókkolor jan ókkol zargói dé énnanor zoriya abar Bormar janta militerir sorkare Disembor ar Januari macot máze fura Bormat máze general election goríyoré zaibo hoiyé dé énnan. Énnan Bormar janta militerir sorkare goríyoré zadde óile nakam óibo buli hoiyóre Japanor sorkaror torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla Japanor sorkaror torfóttun Bormar janta militerir sorkarore tinnán dabi goríyore giyé de, fura Bormat mazé federal democracyre aníyore ar fura Bormare cántir sáñte aníbolla tinnán dabi goríyore giyé de. Ene noóile fura Borma agagorat mazé ze larái ókkol ar zat forók goragori ze hórkot din niki soler, enninore bondó goríbolla. Dui nomborot óilde Bormar orot tobkar zimmadar ar siyasi goré de manúic ókkolore bonti goríyore raikké de, éçe bútore Daw Aung San Suu Kyi re yó bonti goríyore raikké de, íba tarare eri diyore zaibar. Tin nomborot óilde Bormat mazé democracyr nezam zennán asé, e ennanore aró becá-becí torki goríyore zaibolla aros goríyore. Afganistanor uttorot doni puk saidor tún 25 kilomitar foijjonto ni dura duijja Asadabad zaga hoódde ennan oddoni kuna zaga, e ennanot mazé 6.2 magnitude-or doromor uggúa busal bonor zoriya 259 zon manúic ókkolor mot óiye ar 530 zonor becá-becí zohóm háiye buli hoiyóre Afganistanor Earthquake Department Ministry-r torfóttun hoiyóre aiccé de yó asé. Héndilla hás goríyore ze 6.2 magnitude-or busal baiyóre giyé, e busal íbar zoriya becá-becí bilding ókkol ar rud ókkol, héndilla eskul, madarasa ókkol becá-becí luksán ókkol óiye de buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore ze 6.2 magnitude-or Asadabad oddoni kunar mazé busal baiyóre giyé, e busal íba céc ónor fore héndilla Afganistanor Earthquake Department Ministry-r torfóttun fura Afganistanor manúic ókkolore húciyar goríyore diyore giyé de, busal aró muúntun baiyóre zait fare buli hoiyóre yó húciyar goríyore diyore giyé de yó asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.